Iti pakasaritaan itaabulan ti pananglagip ti Benguet iti Panagwaywaya or Panagwayawan na ito'y iti ima dagiti hapon iti panawen ti maikadwa a gubat sa ngalubungan. Ada parang ni Anjel Kim Pengosro. Walupulukat maysa atawan kalpasan ti panagpatengga ti may kadwa agubat sa ngalubungan iti Pilipinas, agtultuloy alaglagipon ti Benguet ti kinaturod, sakripisyo kan kinaandor dagiti tattao anang ilabang iti wayawaya ti probinsya. Tunggal Agosto 15, maramrambakan ti Benguet Liberation and Veterans Day babaan iti Provincial Ordinance No. 07-124. Itaabulan, iti baet ti epekto ti bagyo kan ti habagat, nalagiplata ti kinabanwar dagiti soldado iti Benguet iti World War II, na iraman man iti listaan dagiti veterano kan saan. Today, we not only remember our lost World War II veterans, or actually the main characters for this celebration, but also our brave post-war veterans who lost their lives from 1946 to the present in fighting for freedom from national and local terrorism, drug problems, poverty, and others like friendly acts to others. My fellow Benguet, we celebrate Liberation Day not because we want to remember war, but because we want to remember the price of peace. The freedom we enjoy today was made possible by people who endured hardship so that future generations could live without it. Intay lagipon, akaraman ti Benguet karagiti lugar iti Amianan a Luzon, anakiranget iti maudi apasot ti may kadwa agubat sa ngalubungan. Ti kampanya ti wayawaya ket nakagunod iti pigsa kalpasan ti panagdisso ti pwersa ti Amerika iti Lingayen Gulf iti January 9, 1945. Anang ipalubos kadagiti supply ken intelligence ang makadanon kadagiti pwersa ti Pilipino ken Amerikano ang makilablaban iti amyanan a paset ti Pilipinas. Nawayawayaan tila Trinidad iti April 29, 1945. Asin naruno dagiti dadduma a munisipalidad bayat nga induron dagiti pwersa ti Pilipino ken Amerikano ken dagiti lokal a gerilya ti pwersa ti Hapon iti amyanan. Nawayawayaan ti Bukod idi July 17, Kabayan idi July 19, ken Mangkayan idi July 20. Nagtultuloy ti kampanya idjay bugyas. Sadyay, napasamak ti gubat iti Badayan Hill. Ang nakidangadangan ti 66 Infantry, sakbay a formal ang naideklara ti Panagwaywaya ti probinsya. Idi August 15, 1945, naideklara ti Panagwaywaya ti Benguet kalpasan nga imbiling ni Emperador Hirohito ti ceasefire. Malaglagipitan ti petsa kas Liberation Day ti probinsya. Kalpasan ti gubat, masapul a bangunan manen dagiti komunidad ti pagtaengan, panagbiag, institusyon ken relasyon a nadadael. Nagsubli dagiti veterano nga awitda dagiti lagip iti gubat. Bayt ana ipasango dagiti sibilyan iti narigat at trabaho, amang bangon manen iti biagda, manipod kadagiti reba ti panawon ti gubat. Ita, limatak ti Benguet gapu iti narangay a komunidad, agrikultura, turismo, kultura, ken dumakdakkel nga ekonomiya. Arig na, saan na dimalan iti nalidem a panawon ti probinsya, ngam gapu iti kinaandor dagiti umili, agtultuloy ti panangibuksilan ti probinsya iti itatanor dagiti banwar ita a henerasyon, iti nagduduma atayak. Ado ti marka ti gubat iti pagilyan, ngam dayta a marka ti baton lagip iti turod dagiti masuknan. Para iti wayawaya ti agdama a henerasyon, kapadasan a dinamili ti kari ti panawon a nagameran iti liday ken luwa, tuok ken kinaandor, ano lagi pen ket nalabit, saan amarikna ken makarelate ti Generation Alpha ken Gen Z. Rumbeng laeng apadayawan dagiti naiyanak iti the greatest generation ken iti the silent generation. Gaputa, nagnumar dagiti naiyanak iti baby boomers generation, Gen X, Millennials, Gen Z, ken dagiti agdama a maawagan iti Gen Alpha. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.